Tugiye Zaburoni yaje kuturuka mu Gatanga twamubonye ame. Simiyoni yaje aturutse mu Karingi twamubonye ame. Rero twabonye umushitsi wacu avuye mu Bushinwa ntimwikanga uko azoba yambaye ame. Tudatinze Royi niwe umusigurira mwihangane kabisa kandi mutegere cyane twumve abashitsi bacu ame. Niho Ngwara baramukije. Shobasi ni hosi chuniha. Ngo amazina yitwa Juniha. Kosimri hosi hosi hanyo. Ngo anezere kuba ari hano. Masukisi hosi yo hanti miyoha. Ngo dusome ijambo ry'Imana. Tugiye Zaburoni yaje kuturuka mu Gatanga twamubonye ame. Simiyoni yaje aturutse mu Karingi twamubonye ame. Rero twabonye umushitsi wacu avuye mu Bushinwa ntimwikanga uko azoba yambaye ame. Tudatinze Royi niwe umusigurira mwihangane kabisa kandi mutegere cyane twumve abashitsi bacu ame. Rero tudatinze reka abashitsi bacu batambuke twababonye ame. Sawa sawa sawa. Nimuze. Niho Ngwara baramukije. Shobasi ni hosi chuniha. Ngo amazina yitwa Juniha. Kosimri hosi hosi hanyo. Ngo anezere kuba ari hano. Masukisi hosi yo hanti miyoha. Ngo dusome ijambo ry'Imana. Kumasi hoyo hama. Ngo dusome muri Yohana Chosi 39. hosi. Umutwe w'ijambo uravuga ngo Yesu ararira. Kumene hasimi hashi yoba hanti miyohani ho. Ngo iri jambo rijyanye no guhumuriza ubwoko bwacu. Homarasiyani yo. Ngo nibyo byatumye aza kubana natwe. Hosi hoyo. Ngo yari aheruka hano mu kwezi kwa 4 umwaka wa 19. Masino hosi. Ngo asanga ari amatongo gusa. Nya. Ngo haleluya. Nya. Ngo haleluya. Osini hosi ni John Pink. No masino hosi. Hwani au. Ngo yararyamye ngo arota Imana yamubwira ngo haguruka ngo utume mu bwoko bwanje. Mahasino hosi ni hosi. Njoba kinga hosi. Ndavuga ati se Mana yanje ubwo bwoko ugiye kuntumamo nabaki. Mahasini hachi. Imana yamubwira ngo n'ubwoko bwiwe ngo izirikana ngo kandi kunda cyane. Mahasino hosi. Ngo n'ubwoko bwe bumaze igihe buri mu Hosi homani hasi. Hosi ni honi hani. ngo ubwoko bwe ngo bumaze igihe buri mu mahanga. Hosilo hosi. Bwashwiragiye cyane kubera intambara bumaze iminsi buri. Homarasino hosi honi ha. Ngo amahanga yose yarabuhagurukiye ngo kuburwanya. Holosila hondi miyoni no honi ha. Ngo ariko avuga ngo birarangiye. Holosini honi mini honi ha. Ngo Imana ngo ikuye amarira imbere yanyu. Holasilo hondi miho. Ndonasi belo honi honi ha. Ngo Imana izamuye amashimwe bene data. Merci hora. Ngo Muminembwe igiye kubaka kandi Kongo yacu ngo ugiye kugira amahoro. Mosori hatosia. Ngo inka zizongera zishwiragire mu bivuga. Holasilo bakonti. Ngo abana bagiye gusubira ku masomo. Moliha. Ababuranye n'abo ngo hazabona. Holia sopiansi. Ngo Imana yanejejwe n'ikintu kimwe. Holasabarahinya. Ngo ukuntu mutacinse intege. Holasimi hora. Mehozi bilhozi bajifini hozi. Ngo andi moko ngo azahura n'intambara ngo akibagirwa Imana. Holosalinya. Ngo ariko byayikoze ku mutima. Holosilo bakincha. Ngo ukuntu nubwo amasengero bayatwitse. Holosina homi. Ngo mwihangana mugaterana ku zuba. Ngo mugaterana ku mabuye bene data. Holosina hosi.
ngo ni ibintu bitangaje cyane ngo ubwoko bw'abanyamurenge ngo muri ubwoko bwihariye cyane ngo kuko imirimo yanyu biratangaje ngo kubera icyo kintu Imana ngira babwiye ngo ihagurutse kwirwanira nk'Imana ngo urugamba si urwanyu bene data ngo muhumure ngo haracyari ibyizigiro ngo yuko igiti cyatemwe bene data ngo kigakura ngo kikagera ngo mwihanagura amarira ngo muhagare kigabo ngo Imana yanyu irabibuka ngo batwitse amasengero murababara cyane ngo ariko Imana yanyu ntiba mu rusengero ngo ahubwo iba mu mitima yanyu nubwo babirukanye murahunga mwahunganye n'Imana niyo mpamvu mwasize imirima musiga inka ariko murakomeza mubaho mwamwihebye cyane se abana ko bamenyereye amata bazobaho gute ariko abana banyu bameze neza ngo abagabo bambaye neza ngo abagore bongeye babona amahuzu barakenyera ngo abana bameze neza ngo bene data muri buno buzima bwo mu isi ngo hari igihe mugenda muhura n'ibibazo byinshi ngo ariko ngo muze mutumbera ku musaraba ngo Imana yacu ngo ni Imana itazikangwa na biracitse ngo muzamuhura n'ibibazo muze mupfuka ngo mutumbere ijuru ngo kuko hano ku isi nta bisubizo twabona tutabibonye mu ijuru amena haleluya haleluya aravuze ngo ubwoko bw'abanyamurenge ngo maze igihe buri mu bibazo byinshi ngo mwaratatse cyane ngo ariko ntimwabonye abatabara ngo ariko nje nk'Imana ya Isiraheli ngo manutse kubarwanirira ngo iyi ni indirimbo agiye kuririmba iwabo iyo ndirimbo yaririmbye ngo hacyari ibyiringiro ngo ntimucike intege amena hanyuma akaba yaravuze ngo abantu bose muhumure niryo ijambo arangije naryo hanyuma imfashanyo turayifite hari amafaranga yazanye ayo mafaranga ni amafaranga azubaka amakanisa yose ni ukuvuga ngo ubu ngubu abayobozi tubonane dukeneye ko amasomo yongera kubakwa dukeneye yuko nk'abantu akaba yongeye kuvuga ngo kubw'impamvu z'inka zacu banyaze murabizi yuko inka zagiye ari nyinshi ngo twazanye intererano nyinshi yo gutwera abantu bamwe inka zabo zanyazwe ngo mugende mukome abanyamurenge ngo muri ubwoko bw'Imana bwatoranijwe amen mukiraho amen abashitsi bacu barigwirije neza amen nyandite yo kumugorore yozana agashima yarangiza bakamubwira amen amen ngwino ushime akanya gatoya umwanya watujanye amen amen ihute ushime iminota mikeya n'umushitsi wacu amen amen Yesu ashimwe Yesu ashimwe dushimiye Imana yatugiriye neza muri iki gitondo Imana ishimwe Imana yaduhaye umushitsi mwiza watubwirije amajambo meza Imana yakoze cyane kuduha umushitsi uvuye mu bihugu bya kure amen amen Imana ishimwe akaba tuzaniye n'amafaranga yo kubaka amatorero amen
amen amena. Imana imuhe umugisha cyane, Imana yongera aho yakuye, Imana isubiza aho yakuye, Imana imugirire neza kubona amasomo asubiye kubakwa n'amatorero. Murakoze cyane, mumukomera amashi menshi cyane. Amen amena. Abashitsi bacu barakoze botambuka. Amen. Amen. Gende kwicara tubakomera amashi cyane. Amen. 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 Bagwira ijambo rikomeye cyane. Amen. Amen. Nukuri badufashije cyane. Amen. Amen. Amateraniro yacu y'uyu munsi akabarangiriye hano. Amen. Amen. Rero turasaba Lazaro atambuka imbere adusengere ijambo isengesho ryo gusezerana. Amen. Amen. Baba mbinguni, mfalme wa mbingu na nchi, asante kwa neno lako, asante kwa maandalizi. Amen.